Bonjour bei Miersch TV. Zanter engem Joer ass den Europadag zu Lëtzebuerg jo e gesetzlechen Feierdag. Dëst Joer gouf et awer net vill ze feieren an dat loung net drun, dass den Dag dëst Joer op en Samschdeg, also fir vill Leit souwisou en fräien Dag, gefall ass. Et goufen zwou aner Ursaachen fir éischter net ze feieren. Éischtens war et nach uganks Mee net erlaabt sech zu vill ze versammelen an zweetens waren am Europa vun der fräier Zirkulatioun wéinst der Coronakris nach ganz vill Grenzen zou. Eng kleng Zeremonie war dann awer zu Miersch. Een Europa mat Police an Douane op der Grenz, also zréck an d'Vergaangenheet, dat ass net dat wat mir wëllen. A fir dat kloer ze weisen, datt dat net eist Europa ass, hunn d'Gemengen zu Lëtzebuerg am Virfeld den europäesche Fändel op Hallefmast gesat. Dat hei war um Freideg. Samschdes moies gouf de Fändel dunn awer eropgezunn. Schliisslech war et den Europadag a mir wëllen Europa jo net opginn. Mee d'Gemenge wollten awer och kloerstellen, datt si net mat de Kontrollen an Schléissunge vun de Grenzen averstane sinn. Am ganz klenge Kader huet de Buergermeeschter seng Usprooch zum Europadag gehalen. Zënter de leschte Joer ass den néngte Mee zu Lëtzebuerg e Feierdag. D'Regierung huet mat Aféieren vum Europadag iwwert eis Landesgrenzen eraus e wichtegen Zeeche gesat. Mir sinn all Europäer an hunn eis Geschicht nom Leed vum Zweete Weltkrich nei geschriwwen. Am Joer 1950, also kuerz nom Krich, ass matzen am Misär vun der Nokrichszäit, huet de Robert Schuman seng Deklaratioun fir d'Grënnung vun der SECA presentéiert. Et war e couragéiert Wee an enger delikater Zäit. Europa huet dat zesummebruecht, wat zesumme gehéiert. Europa, dat ass en Zesummeschaffen an en Zesummeliewen. A kee soll d'Recht hunn, d'Leit an hire Liewensgewunnechten duerch Grenzen ze blockéieren. Europa, dat sinn Honnerte vu gemeinsamen Aktiounen a Projeten, déi am kommunalen, lokalen a regionale Plang ëmgesat ginn. Europa, dat si Frëndschaften a Partnerschaften, déi wäit iwwer d'Grenzen vun de jeeweiligen Länner erausginn. Firwat soll all dat elo beim Kampf géint d'Verbreede vun engem Virus ausser Kraaft an domadder op d'Spill gesat ginn? Reesen ouni Grenzkontrollen, sech sécher fillen an een deem aneren vertrauen. Europa ze sinn bedeit zënter 75 Joer ouni Krich kënnen ze liewen, mat vill Fräiheeten, Garantien a Rechter. All dat baséiert op wirtschaftlechen a politeschen Stabilitéit an op der Solidaritéit ënnereneen, wéi dat elo zënter Joerzéngten Usus ass ënnert gudden Noperen. Europa ass awer virun allem och en Europa vun de Bierger, onofhängeg dovunner, ob si déi eng Säit oder déi aner Säit vun der Landesgrenze liewen. Europa ass och en Europa vun de Gemengen a vun de Stied, well et ass do, wou d'Leit doheem sinn a liewen. Dofir och dëse Message vum Lëtzebuerger Gemengen a Stied zesumme mat sengem Daachverband, dem Syvicol, Europa soll bleiwe wat et ass, eng staark Unioun. Déi Unioun gëtt, wéi vill aner Liewensgemeinschafte weltwäit, zur Zäit vun engem Virus op d'Prouf gesat. Dofir brécht se awer net auseneen, well duerfir sinn all déi Verbindungen ze staark an d'Solidaritéit ze grouss. Haut op dësem 9 Mee 2020, den Europadag, genau 70 Joer nom Dag vum Robert Schuman senger Deklaratioun, halen déi Lëtzebuerger Gemengen zesumme mat hiren jeeweiligen Nopeschgemengen aus Däitschland, der Belsch an aus Frankräich den europäesche Gedanke ganz héich. Mat engem staarke Message a mat engem symbolesche Gest gëtt den Europafändel eropgezunn, an och aus Stolz op enger Liewensgemeinschaft, déi esou esou vill ze bidden huet. Dofir, fir en Europa mat oppene Grenzen, d'Bierger vun alle Kontinenten kënnen a wëlle keen anert Europa. An dat war et och schonn fir den Europadag 2020, eng Zäit, déi eis fir éiweg dierft an Erënnerung bleiwen. Hoffe mer awer, dass mer d'nächst Joer erëm kënne richteg an all zesumme feieren, an zwar dat Europa, wat eis zesummenhält an net duerch Grenzen trennt. Sech als jonken Acteur op eng Bühn stellen an Theater spillen, dat ass net ëmmer evident. Wann een dat dann och nach an enger anerer Sprooch wéi seng Mammesprooch mécht, dann ass dat nach méi eng grouss Erausfuerderung. Abee, där Schüler ginn et awer eng ganz Partie, an dat a ganz ville Schoulen, an zwar uechter dat ganzt Land. An si haten sech, dat war nach esou ganz just virun der Corona-Kris, eng zweete Kéier um Fest, dem Festival of English Language School Theatre, begéint. Dat heescht, do komme Schoulen aus dem ganze Land zesummen, fir dann en Theaterstéck op Englesch opzeféieren, wat si an hirer Optioun preparéiert hunn. Do ka jidderee matmaachen, do ka jidderee sech umellen. Si mussen ebe just eng englesch Theateroptioun hunn. An do sinn zum Beispill de Michel Rodange, den Arts et Métiers, International School of Luxembourg, European School, de Fieldgen, also do si souwuel international Schoule vu Lëtzebuerg wéi och wierklech lokal Schoulen dobäi. No 2018 huet den Organisateur sech also fir d'zweete Kéier d'Kulturhaus zu Miersch fir dëse Festival erausgesicht. Genee déi richteg Plaz, huet de Buergermeeschter betount. Depuis sa création, cette maison a réussi à relever le défi non seulement de sensibiliser jeunes et moins jeunes aux arts et à la culture, mais aussi à les faire participer activement à une vie culturelle indépendamment de leur choix artistique. Vous avez choisi l'art de la scène, le théâtre, qui devient également plus que jamais le moyen d'un engagement citoyen et démocratique. She's all alone in the world and surely needs a friend. Whom she finds in Ferracino, the Duke of Illyria, who's in love with a mourning countess called Olivia. You're going on and on and on again. Yes, and it's very complicated as well. What is a morning lady? And is there an evening lady too? Short, Olivia lost her brother and dad and is sad. And by the way, Orsino's into her, but she couldn't care less about him. Wann een dat esou gesäit an héiert, géif een net soen, datt do gréisstendeels Schüler op der Bühn stinn, deenen hir Mammesprooch Lëtzebuergesch ass. Jo, jo, also déi meescht déi hei si sinn tatsächlech lëtzebuergeschsproocheg Schüler. Ech war selwer an esou enger Theateroptioun dobäi, wou ech am Lycée war, a bei eis waren et alles Lëtzebuerger an ech fannen, et ass och eng extrem, also et ass eng mega Geleegenheet fir déi englesch Sprooch besser ze léieren an och fir fir se wierklech ze gebrauchen. fir se am Alldag ze gebrauchen, fir méi sécher dermadder ze ginn, well Englesch jo awer trotzdem ëmmer méi eng wichteg Sprooch gëtt, och hei zu Lëtzebuerg. Ee vun de Sponsoren vun dësem Festival ass déi brittesch Ambassade an dofir huet de britteschen Ambassadeur, nieft sengem amerikaneschen Homolog, et sech net huele gelooss fir bei der Ouverture vum Festival derbäi ze sinn. I'm just thrilled they have the opportunity to discover more about the language the language through uh, through theatre. So I want to thank you for inspiring uh, your students to know more about the language, to speak the, bet the language uh, even better, to understand the sort of the, the diversity, the flexibility, the joy of the, of the English language. And I hope that by inspiring them to love the English language, you will also inspire them to want to have a closer connection with my country, the UK, and also, obviously, with the United States uh, of America. But if they're going to be inspired to study somewhere, I heartily re recommend that, uh, that they choose the, the UK. What countryman? What name? What parentage? Of Messaline. Sebastian was my father. Such a Sebastian was my brother too. So went he soon to his father we do. If spirits can assume both form and suit, you come to fight us? A spirit I am indeed. Um, I, I do a lot of English language theatre in schools. What always impresses me uh, immensely when I uh, work with the kids in all of the schools is that you, you have kids here performing not in their first language, not in their second language, not even their third language, but very often their fourth or perhaps even fifth language, getting up on stage, learning lines, doing scripts, playing characters, all things which are immensely difficult even in your native language. And that is an incredible achievement. De Festival ass iwwer 3 Deeg gaangen an am Ganze goufen 10 Stécker vun all Kéier plus minus 45 Minutten opgefouert. Och déi zweet Editioun vu Fest war also e groussen Erfolleg a vläicht gesi mer se jo an zwee Joer erëm am Kulturhaus. Bis dohinner, bye bye! Entschëllegt wann ech glift, dass mer iech dësen Reportage mat e bëssen Verspéidung bruecht hunn. Dësen Theaterfestival war wahrscheinlech eng vun den allerleschte Manifestatiounen zu Miersch, ier alles ofgesot gouf. Mir hoffen natierlech, dass mer iech sou séier wéi méiglech erëm sou Manifestatiounen wéi déi heite weise kënnen. An dat war et dann och fir Miersch TV op dësem 31. Mee 2020. Mir hoffen et huet iech gefall. Dir wësst, dir kënnt eis ëmmer ganz gären schreiwen, är Remarken, är Kritiken oder och vläicht Ideeën fir flott Reportagen. Fir haut soen ech iech villmols Merci fir d'Nokucken, bleift weiderhin gesond an bis geschwënn.